Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-yettabaɛen, ad wen-d-iniɣ yaslama-nwen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef les encouragements-nwen, ɣef les partages-nwen, ɣef les commentaires-nwen. Ass-agi am akka tettwalim, wwiɣ-awen-d la recette tajdiṭ, la recette yeččuren d les vitamines, la recette bninen aṭas. Tagi d aɣrum s tbidest neɣ lkesra s tbidest. Di la recette n wass-agi neḥwaǧ tibidest. Nekkini di tbidest-agi rniɣ-as yibṣi. Yibṣi-agi sɛiɣ-t deg congélateur, donc jebdeɣ-t-id, yibṣi-nni n waffar. Ddmeɣ-d ciṭṭaḥ kan, i wakken kan ad s-ibeddel lbenna i tbidest-nni. Umbeɛd ad ṭṭfeɣ tibidest-nni, ad tt-ssirdeɣ très bien, u ad s-kkseɣ iɣen aquran. Iɣen-nni ad s-t-kkseɣ, ad d-ǧǧeɣ kan ifer-nni. Après ad tt-gezmeɣ akk d tamecṭuḥt. D'abord ad kmaṣiɣ s yibṣi-nni, ad t-gezmeɣ akk d amecṭuḥ, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ar tbidest-nni ad tt-gezmeɣ. Tibidest am akken teẓram akk teččur d leffer, donc nettḥiri akk amek ad tt-id-nesseww. Ass-agi xemmemeɣ, nniɣ-as pourquoi pas ur tt-ssewwayeɣ ara d aɣrum. Kkseɣ, ruḥeɣ ɣer tebḥirt, ufiɣ tibidest teɛǧeb-iyi, yeqqaqet. Imaginiɣ-tt-id d aɣrum, donc ssewweɣ-tt-id i wakken ad nesɛeddi yis lefṭur n wass-agi. En même temps teččur d les vitamines, akken qqaren, teččur d leffer. Mi kfiɣ akk anegzum n lebṣel-nni, am akka twalam gezmeɣ-t akk d amecṭuḥ, ad d-uɣaleɣ ɣer tbidest-nni, ad tt-gezmeɣ akk d tarqaqt d tamecṭuḥt, ilaq ad tt-tebbim akk d tamecṭuḥt, axaṭer ma tebbim-tt meqqret, donc afriwen-nni ad d-banen meqqrit, ṣafi ilaq ad tɛerḍem amek ad tt-tebbim akk d tamecṭuḥt. Kemmlet la vidéo amek i wen-qqareɣ, kul ass ad tfehmem kter u kter. Atan dagi kfiɣ-tt s unegzum, tura ddmeɣ ciṭṭaḥ lmelḥ wa s-ttarraɣ. Lmelḥ rret ɛla ḥsab la quantité n tbidest i tgezmem. Acu ur sṭuqqutet ara lmelḥ, axaṭer tettban-d lmelḥ ma tt-terram akka i leḥcawec-agi, axaṭer sɛan déjà nitni sɛan lmelḥ. Donc ma sen-tesṭuqqutem lmelḥ, ttimriɣen bezzaf. Après ad txelḍem kullec, après ad tɣummem. Axaṭer ma tɣummem akkenni, ad teǧǧem waḥed ssaɛa ar snat, awufan kter, umbeɛd ad d-ibru yakk i waman-nni, ur ken-yesseɛtib ara ma ad txedmem. Ma yella kra txedmem sur place, iwɛer cwiya i wakken ad d-ffɣen akk waman-nni yellan deg-s. C'est pour ça i s-ttarraɣ lmelḥ, wa ǧǧiɣ-t ad yesteɛfu si ssaɛa ar snat. Tura dagi, atan tura mi t-ǧǧiɣ akken yesteɛfa, nekkini xedmeɣ-d akk ccɣel-iw, xedmeɣ-d ciṭuḥ n ddersa, asmi s-qqaren ḥmis, swis ad ten-accompagner. Le temps que kfiɣ-d akk lecɣal-iw, uɣaleɣ-d ar tbidest-nni, muqlet amek i d-tefra akk i waman, axaṭer ǧǧiɣ-tt testeɛfa. Tura dagi ad t-ɛawneɣ daɣen i wakken ad d-ffɣen akk waman-nni, ad t-meḥqeɣ akk s ifassen-iw, ad t-ɛefjeɣ irkelli, i wakken ad d-ffɣen akk waman-nni yellan daxel, wa yis-s ad yexseɣ aɣrum-nneɣ n wass-agi. Dagi tura mi tt-meḥqeɣ, muqlet acḥal n waman i d-tefka, quand même tefka-d une quantité meqqren. Yis-s ad s-yexseɣ taḥbult-nni-nneɣ n uɣrum. Dagi ad s-rnuɣ taɣenǧayt n sskeṛ, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n yiɣes n temtunt, u ad s-rnuɣ afenǧal-nni n lqahwa n zzit uzemmur. Après ad tt-jemɛeɣ s uwren, ma ad tt-jemɛeɣ s uwren, amek i wen-qqareɣ kul ass, ciṭ ciṭ n uwren kan, ḥala ma temyag. Au départ-agi ma tettarram awren, ilaq ad tettɛeffijem mliḥ, i wakken i daɣen ma qqimen waman daxel leḥcic-nni ad d-yeffeɣ irkelli. Akkagi ad teẓrem acḥal la quantité n wewren ad s-tettarram. Donc axaṭer ma tettarraḍ kan akkagi sufella awren, ṣafi ad ken-ikellex. Ilaq ad tettɛeffijem en même temps, alamma twayam-tt tennejmaɛ dayenni, dinna ad tḥebsem awren. Dagi tura mi tennejmaɛ irkelli, ad tt-id-ddmeɣ ɣer plan de travail, dagi ay yeshel ixeddim. U ddmeɣ ciṭṭaḥ n zzit uzemmur, ad s-tt-rreɣ irkelli, i wakken ur tettmenṭaḍ ara, yerna ad tishil i lxedma. Dagi nekk teffeɣ-iyi-d snat teqriṣin, snat teḥbuyin. Ṣafi, han diviziɣ-tt ɣef sin, u ad ɛeddiɣ ad tt-ssewweɣ tura. Dagi tura ad neṭṭef awren, ad s-tt-nerr akk sufella, ilaq taḥbult-nni neɣ la boule-nni ad tesɛu yakk awren si kul lǧiha. Umbeɛd ad d-neddem arulu, neɣ llan wigad iḥemmlen ad xedmen s ufus, kif kif. Dagi kul yiwen ad ixdem amek ixeddem. Donc tura ad ṭṭfeɣ arulu, ad kmaṣiɣ ad tt-iṭaliɣ alamma tuɣal mačči d tarqaqt, mačči d tazurant. Neɣ kul yiwen amek i tt-iḥemmel, chaque région amek i tt-tettett. Dagi nekkni nḥemmel-itt normal, ma ur telli d tazurant, ur telli d tarqaqt maḍi maḍi. Donc tura ad tt-iṭaliɣ s urulu, après ad tt-awiɣ s afurnu ad d-teww. Afurnu, amek i wen-qqareɣ kul ass, deg iɣerman-agi, ilaq ad sen-tserrḥem mliḥ, ilaq cwiya kan, nuṣ nuṣ, i wakken ur d-tḥerreq ara s wadda, xaṭer ma ifat tufa tafeṛṛaḥt-nni terɣa, ad tt-tsersem kan ad d-tecweḍ s wadda, kunwi ad tɣilim tewwa. C'est pour ça i teṭṭurru di l'estomac. Donc ma tesneqsem ufurnu, wa d-teww s leɛqel-is, dinna tettaweḍ tiwwin ama daxel, donc ma tt-teččeḍ ur k-tehlek ara. Dagi tura bɣiɣ ad ken-id-mmektiɣ, ur wen-d-iniɣ ay tettut ara s les j'aime, ay tettut ara s les commentaires, axaṭer les j'aime-nwen i d-issayayen les vidéos-inu d asawen, ur ttwalint aṭas lɣaci. Donc, ɛawnet-iyi i wakken ad avansiɣ ɣer zdat, i wakken ur feččiɣ ara, ad wen-d-ttawiɣ dima jdid. Tura dagi mi tt-kfiɣ irkelli nekkini, wagi rniɣ-t kan sɣur-i. Rniɣ ciṭuḥ n zzit uzemmur sufella. Parce que yawan-agi n ccetwa, ṭṭuqut les grippes, ṭṭuqut, donc nekkini ttprofitiɣ zzit uzemmur au maximum yawan-agi n ccetwa. Smiriɣ kan zzit uzemmur parce que zzit uzemmur telha mliḥ i ṣṣeḥḥa. Donc ttprofitiɣ, ttarraɣ-tt yakk di les plats, neɣ ttprofitiɣ, ttarraɣ-tt irkelli anda ilaq. Dagi tura refdeɣ-tt-id, wa tt-awiɣ ɣer s afornu. Am akka tettwalim ad tebb. Nniɣ-awen-d ur tettriḥet ara ufornu. Ttḥemmileɣ ad d-ɛawdeɣ plusieurs fois i wakken, axaṭer c'est des leḥwayeǧ i ilaq ad tissinem, ccɣel, ttinsistiɣ fell-asent. Dagi tura ad tt-ddawareɣ s tarbut i wakken ad teɛdel akk tiwwin-ines. Donc afornu amek i wen-nniɣ, sneqset-as, ur s-tettriḥet ara mliḥ i wakken ur d-teccaḍ ara. Dagi tura mi ttwaliɣ tewwa-d si swadda, qeyybeɣ-tt-id. Twalam amek i wen-nniɣ, ma tecca-yam ara mliḥ, yerna ad tt-teddawarem s tarbut, ad teɛdel akk tiwwin-ines, tettak-as yiwet la couleur, yerna tetteffeɣ-d ack-itt. Dagi tura atan uɣrum-nneɣ yewjed, ad t-id-gezmeɣ yid-wen. Yeffeɣ-d ack-it, yeqqaq yerna bnin aṭas aṭas. Amek ad twalim, accompagniɣ-t-id cwiya n leḥmis. Rniɣ-as-d nekkni dagi nettḥemmil-it s tmellalin tuftiyin akked zzit uzemmur, bien sûr. Atan uɣrum-nneɣ tura mi t-gezmeɣ irkelli, yeffeɣ-d ack-it, tura ddmeɣ yiwet ad tt-id-sqerbeɣ, ad tt-twalim. Muqlet kan amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d ack-it, ɣas ur ttizzitit ara, yeḥcawec, au contraire, ččuren-d les vitamines, ilaq ad ten-neprofiti, wa ten-nečč, ṣafi tura, d yawan akk leḥcawec, yawan n tbidest, yawan irkelli, yettɛeṭṭilen ara d-kmaṣin akk leḥcawec-nni nniḍen. Ṣafi, ilaq ad ten-neprofiti au maximum, axaṭer ččuren d les vitamines. Tura dagi atan akka tettwalim, ad t-stifeɣ akk di ṭṭbeq-agi, i wakken ad t-id-heggiɣ i lefṭur. Voilà, am akka tettwalim, yeffeɣ-d ack-it, ṣafi ad d-iniɣ wa d-ɛawdeɣ, ur ttizzitit ara, xas siyit-d la recette-agi. Dagi tura ddmeɣ leḥmis-nni, wa t-id-dikuriɣ cwiya n tmellalin tuftiyin. Nekkni dagi nettḥemmil ad ndikuri, neɣ ad t-nečč s tmellalin tuftiyin akked zzit uzemmur. Ṣafi, ad bbiɣ akk timellalin-nni, wa s-rreɣ ciṭuḥ n zzit uzemmur, wa ad yewjed imekli-nneɣ i wass-agi. Atan lefṭur-nneɣ i wass-agi yewjed, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit uzemmur sufella, axaṭer nekkni zzit uzemmur ur ɣ-txeṭṭu ara. Ṣafi, yerna les plats am-igi ttḥemmiyen aṭas zzit uzemmur, ayen i s-terriḍ drus. Donc, cehhiɣ-ken di lǧennet, semmḥet-iyi i wigad i sseqḍeɣ. Dagi tura leḥmis-nneɣ yewjed, aɣrum-nneɣ yewjed, bien sûr, xas rriɣ-as zzit uzemmur, ad rnuɣ ad t-id-accompagniɣ, u ad awiɣ ɣer ṭṭabya zzit uzemmur. Donc, ad wen-d-iniɣ, ncallah ad tessiyem akk la recette-agi, ncallah ad tprofitim akk leḥcawec, axaṭer leḥcawec, amek i wen-d-nniɣ, sɛan lfayda tameqqrant i le corps-nneɣ. Iggra-yi-d kan ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.